لانفيتي اللي معايا اليوم وبالاحرى اللي راح يكون معايا ان سو مومون هو كان تري سوفون معنا في التوب 10 وكان الاول لعده اسابيع. فوزي اتونتا كنتوا تعرفوا في اغنيه بلادي. جو بونس كو الحق جاي يزورنا اليوم. فوزي واش كيف راح؟ صافا مرحبا بك. ميرسي صافا بيان اريفي. تري بيان. جيت بالقهوه لازم. صافا عجبتك؟ فيها شويه حليب ثاني. انا خاطيني انا هنا هما. Alors, Fawzi Atenta, qui m'a dit à l'instant, كنت très souvent معنا في التوب 10, كنت très souvent premier justement تاع توب 10 بلا chanson بلادي. مرحبا بك. La première des questions اللي بزاف المشاهدين كانوا يبعثوها لنا في لاباج تاعنا, علاش فوزي Atenta؟ فوزي Atenta parce que bon ça a plusieurs sens. عندها بزاف الدهن معنا. المعنى بون انا اللي خيرته اللي هزيت به فوزي Atenta هو فوزي Atenta فنان جزائري مثل الشبيبه الجزائريه اللي عرفت العشريه السوداء. فوزي Atenta بدا الراب بعد ما انتهت نقولوا العشريه السوداء. Et aussi Atenta parce que ça fait partie un peu de mon caractère musicalement. خاطرك فوالا on nous ferme les portes يسكرونا بيبان ما خلوناش نعبروا. حنا نجينا بالموسيقى باه نديروا ان اتونتا ميوزيكال باه الشباب يعبر على واش حاب. D'accord. Donc le rap finalement tu viens de dire généralement les jeunes باش يكسروا حواجز ويهضروا. Donc انت خيرت ان ستيل اللي يكسر حواجز وان نون اللي c'est le rap. Voilà, donc ça fait Fawzi Atenta, il fait du rap. Fawzi بديت très jeune, بديت à l'âge il ما غلطش de 14 ans. Un truc comme ça. Ouais. Voilà. ما جونتا كنت واش في السوام في الليسي كنت adolescent ودير الراب. Je passais mon BEF à l'époque. Voilà. Je pense que c'était dans les années 2000 parce que نشفى كانت la prof تاعي تاع l'histoire géo كتقول لي فوزي لا جبت الBEF هاي فيك. جبته من بعد. Donc voilà. Non, je les ai payés après donc voilà بزاف شافي عليها. Et c'était beaucoup plus الحقرة في l'école et tout Donc je suppose que les questions, les textes الاولين تاعك ça tournait autour de tout ça واش يقدر يعيش un adolescent. T'as tout à fait bien compris. Voilà. Tu vois par exemple une phrase, un texte que tu connais. Je me souviens plus trop parce que j'en ai fait beaucoup de chansons depuis, mais je parlais beaucoup plus على par exemple نشفى كنت نتناول حاجة على الأساتذة. هما لي بروف اللي كانوا يقولوا لنا روحوا تقراوا عندنا الكور وما يقراوناش في ليكول tu vois. بزاف شافي عليها donc j'abordais un peu à peu près ça et après petit à petit بدينا تبدلوا les sujets وتطوروا وكبروا tout à fait. On essaie de mûrir dans nos textes et les sujets pareil quoi. D'accord. Donc فوزي انت كيما نقولوا ناشط. Voilà, t'as plusieurs. On essaye. Voilà, عندك عدة ألبومات. نعم. احنا نبداو نهضروا تدريجيا نبداو من الأول ونبداو نطلع. الأول ألبوم اللي درتو En 2005. En 2005 كان اسمه ما غلطش ريبليك. ريبليك وي. فوالا. حكينا شوية على البداية تاعك. بداية اوفيسيال تاع فوزي كيفاش كانت كيفاش باش دخلت في لو راب اوفيسيالمون؟ كنت نعشق الراب الفرنسي. وتأثر par exemple j'aimais bien Akhenaton jusqu'à aujourd'hui. D'accord. Et après bon avec l'époque تاعي le rap français il avait كان داير حالة voilà. Voilà, Akhenaton, il y avait plein. Mathieu Star qui est un pote aujourd'hui, voilà, c'est l'ex-manager à Diams. Booba, le groupe Lunatic, oui. et plein de groupes, voilà quoi. Ok, d'accord. بصح كيفاش كانت البداية؟ Est-ce que فوزي généralement la génération تاعنا احنا وهاد les années 2000 ورواح بزاف تعرفوا بلي تيلي كروشي بلي كاستينغ. كيفاش انت en tant que jeune دخلت في المعركة ديالك؟ أنا jusqu'à aujourd'hui j'aime bien me débrouiller tout seul. Genre les émissions télé crochet Star Academy الحان وشباب c'est pas mon truc. Pour moi un artiste يحب يفرض نفسه يفرض نفسه بنفسه وحده. Genre il se forme tout seul, il s'autoproduit. Et jusqu'à aujourd'hui, moi j'aime bien cette méthode. Et au Kibdit, j'ai commencé tout seul, c'était dans ma tête. J'avais des revendications dans mes textes. Voilà. Bon, tout à l'heure, je disais des gens, il y a des gens qui m'ont pas aidé. Certes, mais كاين واحد il m'a donné ma chance. Par exemple, كاين واحد يسكن في الحي تاعي قال لي فوزي viens je te finance un album. Ah, c'est bien ça. Ouais, voilà. T'as fait confiance. Bien sûr. Oui, t'as aidé. La preuve, alhamdoulilah, des années après. Voilà, des années après, je me suis développé après, quoi.
داكور. انت من ولايه برج بوعريريج. ونحيوا الناس برج بوعريريج بالمناسبه، وراهم يحيوك الاخت فرح بالمناسبه. عندنا عده اصدقاء في قهوه لي بارتي من ولايه البرج. الوغ جوستومون لو راب في البرج اسكي لي بريزون؟ Ouais, il y a des très très bons groupes. Depuis les débuts. À l'époque تاعي il y avait beaucoup de groupes où للاسف حبسوا pour plusieurs raisons, notamment الوفاة تاع دي جي مهدي ربي يرحمه. الله يرحمه ويسع له. Voilà, c'était quelqu'un qui aidait beaucoup les jeunes à l'époque, ou voilà, mettre beaucoup بزاف ناس هزوا drapeau après quoi. Mais il y en a aujourd'hui pas mal qui ont continué وربي يوفق كامل الشبان اللي مازالوا كامل. بيان سور نتمنوا لهم كامل التوفيق. دونك بعد الالبوم الاول ريبليك فوليوم 1 فوالا علاش درت هكذا باسكو فوالا واش حكايه ريبليك باسكو الالبوم الثاني اسمه ريبليك فوليوم 2 وعلاش اشاك فوا ريبليك؟ Parce que à chaque fois je faisais un album quand il se passait quelque chose dans ma vie. D'accord. À chaque fois genre يصراو لي مشاكل ندير البوم الالبوم وشويه يعاود يحييني. C'était ça c'est une réplique. تكتب كي تكون حزين énervé ولا ça t'arrive تقدر تكتب؟ Les premiers temps c'était quand j'étais énervé. Quand j'étais énervé, je sortais des albums. كيف فوزي خرج البوم عرفوا بلي il va mal. D'accord. Est-ce que Fawzi, par exemple, parce que كاين بزاف les artistes et les rappeurs et المغنيين en général, كاين بزاف اللي يضحوا plein de choses, كاين اللي يضحوا بحياة عائلية، كل واحد باش يضحي، وكاين اللي يضحوا بلي زيتود. Est-ce que Fawzi واحد منهم؟ Est-ce que ضحيت بلي زيتود تاعك pour la musique؟ Pas vraiment, mais peut-être كنت الوالد تاعي c'est un médecin كان حابني نكون كيفو. Généralement les parents كاع يحبوا. Voilà. Voilà, ممكن pour lui peut-être وكان ما درتش تبعتش الراب. J'étais aussi joueur de foot. Je jouais voilà. Peut-être aussi بالنسبة لي هذا العوامل كامل بالنسبة لي خرجوني. C'est pour ça que je suis pas quoi médecin quoi. Mais alhamdoulilah, j'ai fait autre chose. J'ai fait de l'informatique. Aujourd'hui, je fais du son. Alhamdoulilah, je me plains pas. Et plus la musique à côté. Donc maintenant. Alhamdoulilah. Rien de rien, je ne regrette rien. Je ne regrette absolument rien. Très bien. Alors, ce que j'ai remarqué qui نشوف les albums ونشوف المسيرة تاعك فوزي, c'est que chaque album, c'est-à-dire بين الالبوم الاول والثاني والى اخره, كاين toujours mixtape في الوسط. C'est bien ça. Une mixtape pour il y en a beaucoup de gens qui مازال ما فهموش المعنى تاعها. Voilà, justement, اليوم باش نشرح لهم. اشرح فوزي. Voilà. Une mixtape ou un street album, genre un artiste il dirait avec ce qu'on appelle des phases B, des instrus repris. Mais un album c'est composé dans un studio, genre خدمات على l'artiste à 100%. ما خدمات ماشي نفس النوع اللي تكون في الالبوم اللي تكون في C'est bien ça. Mixtape, c'est street. C'est genre tu peux dans un album en général, si on dit comme les chansons dans un seul studio pour qu'il y ait la même qualité. Mais dans une mixtape, on touche un peu partout. On sait toujours parfois dans des grands studios, parfois dans des home studios. كيما نقولوا حنا الزين ما تجيش على يد وحده. Voilà. Oh la seconde, voilà. Donc voilà, il y a des gens qui disent ouais, Fawzi, les mixtapes, tu reprends des instrus. Ben voilà, comme c'est normal dans les mixtapes, on prend des phases B. OK. اليوم انا تعلمت حاجه. هيا تري بيان. صافي فوزي كيما قلتوا كيما جو كاع راهم يتسناو نهضروا على هذا لو سوجي. بلادي لا شونسون اللي دارت حالها حنا لنا في قهوه حلي بارتي اللي خرجت بمناسبه 50 سنه. نعم ذكرى ال 50 لاستقلال الجزائر. نعم الجزائر. نروحوا نسمعوها. واش رايك نعاودوا نولوا؟ اوكي. دونك نعاودوا نسمعوا باسكو صافي تري لونطون حنا نسمعوها في قهوه حلي بارتي وحشناها شويه هاد الايامات. فوزي اتونتا في اغنيه بلادي et on revient juste après. بلادي ويا وقلبي يا الجزائر يا بلادي في أرضك بلادي ويا وقلبي يا الجزائر يا بلادي جزائر لحمي ودمي نعتز نفخر ببلادي بلاد أصلي وجدادي سالتي كل ما عندي خالتي خواتاتي الزوج سلام عليكم ولاد بلادي وين كنتو فوزي طنطا يحييكم جزائر العزيزة أمانة في ركبتكم كل واحد يدير الواجب ربي إن شاء الله يرضى عليكم جزائر في لحمي ودمي نعتز نفخر ببلادي ثوري أرقاس قبيلي نيف وحور الشاوي محافظ المصابي ضريب ترقي صحراوي في كل مزرعة باري أبدا لا كنت براني بلاد ثوار والشهداء ضحاو عليها نساء ورداد الجيل الصاعد يكون الحر ونعيشوا في أمن وسلام مستقبل فيه أمل من عد ما فيه الأحزان بأرض وعلامي رفرف بنجمة وهلال بلاد رجال ديما في البال وعلى جال هاي يسرى المحال هب الريح بان الضوز ظهرت وتحسنت الأحوال الحمد لله اليوم دخلنا 50 سنة استقلال جزائر حرة مستقلة ولادها رجعوا لها الأمال
اصلي وجدادي رسالتي كل ما عندي Voilà. Fawzi attentat في أغنية بلادي. Sincèrement فوزي عبال كل ما تجوز لا شونسون والفت أنا جو في لي فوا أوف في الترتيب ونقول في المرتبة الأولى فوزي attentat الأخطاء راك قدامي صافي بليزير. ألو ما قصة هذه الأغنية؟ احكي لنا شوية عليها. C'était bon, j'ai jamais fait une chanson à la bled, yani à 100% où je disais vraiment ce que je ressentais, même si genre j'ai fait un truc qui ressemblait dans la mixtape volume 1, d'être une chanson c'est Gosto Arbi qui avait cartonné aussi qui a la mixtape. D'ailleurs, c'était la première chanson que j'avais un peu diffusée partout dans les radios, mais ça me manquait quand même. Genre je voulais un solo, حاجة نكتبها من قلبي نهديها لبلادي. وكامل الناس بلادك باسكو تقول شاوي قبايلي. Voilà, j'ai touché voilà, plus pour ma famille, Aïla Saouria, Jeddi Shahid, je voulais faire ça un cadeau pour tout le monde, plus Aïch في الغربة, الجزائر كنت متوحشها بزاف et je voulais faire quelque chose pour mon pays. Très bien. Ça fait plaisir, c'est joli en tout cas. عجبت الناس كامل. La preuve كانت معنا très souvent. Alors justement فوزي كي قلت عايش في الغربة فوزي مغترب ça fait des années. 3 ans. 3 ans. بون ما نبداوش نقول لك علاش وكيفاش هذيك في الكواليس نحاولوا نعرفوا نحبوا القراءة. دونك فوزي راك انت اون فرانس ومن قبل قلت لي بلي في لي ديبيو تاعك كنت تتاثر وتحب عندك ميولات للغاب فرونسي. اسكو الوغ انت بديت كي كنت في هنا في الجزائر في برج بوعريريتش ومن بعد رحت لفرنسا دونك كانت عندك بدايه هنا وان ديفلوبمون اون فرانس. واش اللي تبدل؟ واش لا توش اللي تبدلت بالك؟ Rien n'a changé à part qu'on essaye de s'appliquer dans notre travail. لازم ندقنوا العمل تاعنا au maximum parce que en France la qualité joue beaucoup. وفي فرنسا بزاف les rappeurs mais un point incroyable. كاين منافسة كبيرة. منافسة كبيرة بزاف. و pour se distinguer des autres faut venir avec un truc original. Et en plus, donc avec le rap algérien, c'est un peu compliqué. Mais on essaye, on s'accroche. En plus, il y a des médias qui nous boycottent, il y a des médias qui nous ouvrent les portes. علاش في رايك كاين des médias Bah, il y a des gens, soi-disant, ils représentent la communauté algérienne, si ce n'est maghrébine en France, mais en fin de compte, en réalité, pas du tout. Il y a une radio d'ailleurs, on leur passe le salut, ils veulent pas. Mais habouchi djouzou l'ornaïa ta'i. قال لك soi-disant les paroles c'est du n'importe quoi. هذه واحدة. Ça c'est le directeur des programmes à la radio هذه, c'est ce qu'il dit. Et de deux, à ce qui paraît ما تشطحش, je voudrais lui dire que حنايا on fait pas de la musique pour faire danser tout le monde parce que là on a عنده ثاني معنى. On essaie d'envoyer un message et c'est pas à cause des gens comme ça. Voilà. Le rap, je pense pas que كيما يقولوا ربي يسكر باب ويحل 10. Il y a pas de souci. الحمد لله كي معنا بابنا. Et ça fait un grand plaisir de venir ici مع أولاد البلاد et tout. Franchement c'est un grand plaisir. Merci. فوزي تغني عربية français. Beaucoup plus on dire عربية. Le français c'est quand je fais des featuring. Voilà, tout à fait. Ouais, voilà. Justement, احكي لي على لي ما نقولوش duo mais les featuring اللي ما فديرهم. Ouais, j'en ai fait plein dans ma carrière. J'en ai fait. Par exemple dans la mixtape. Le plus beau كاع اللي درت تشفى عليه. Le plus beau. Si je dis صح ماشي le plus beau. Il y en a qui risquent. اللي شفيت عليه. اللي أثر فيك وش Roubla avec Cheb Sofiane Elima parce que il a cartonné, il m'a ouvert des portes en France. Par exemple, l'Ornaïa Roubla, خرجناها avec la compilation RYMB 2011 avec la maison de disque Vagram. Et pour moi, ça c'est une grande expérience. C'était la première fois que je rentrais en maison de disque en France, quoi. Avec un titre et j'étais content. Et beaucoup de DJ me demandaient aussi ce morceau. Donc, Ben Sbelia, c'était une réussite, cette chanson. Et le morceau, il s'est fait aussi dans certaines conditions, donc ça m'a fait plaisir. Bah, Inch'Allah. Il n'y a pas de souci. بصح ما نقولهمش للمشاهدين هكا نعني لهم وما يفهموا. Alors Fawzi, tu fais des scènes, انت دير لي كونسير وحضرنا لك كان كونسير غير كيما فانا ما جيت جاو زملائي تاع كنت ان بو مالاد. يا با تشوفي. جات فان جاو زملائي من قناه الجزائريه حكي لنا على فوزي سور سين. جو سي كو قالوا لي يدير الهول. Le premier truc que j'aime pas voir les gens assis.
وقاعدين يتفرجوا. جو أنا سي حلو كاين ما ناس كانوش قاعدين. كاين ناس فوالا في الجزائر الناس يحشموا شويه اي تو سي نورمال. مي واي جام با ما نحبش نشوف الناس قاعده، لازم الكل ينوضوا، لازم الكل يديروا الهول. والو كونسير كي ما ماركي لو بلوس سيتي سيلوي كون افي في اللي درناه في باب الواد في قاعه الاطلس. الجمهور العاصمه نقول له بارك الله فيه يعني. فوزي لي رابور الجيريان لو راب ان الجيري واش رايك فيه؟ سيتي ميو افون. عجبتني لا ريبونس سيتي ميو افون. Ouais. بوان. لا لو رابور اللي بالك تعجبك الخدمه تاعو لو بلوس وكان يقولوا لك دير نجيو مع جزائري ولا جزائري فرنسي؟ دوك نجيو ليترونجي جزائري. جزائري جو ريسبكت تو لي رابور. كاع حبابي je parle des grands rappeurs. J'ai de problème avec personne, on se respecte, on s'appelle, que ce soit l'autre fille double canon ou quelqu'un d'autre. حبابي, voilà, on est potes dans la vie de tous les jours. D'accord, ok. Étranger? Cynique. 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 Je beau aussi les Algériens. Ouais. Cynique, j'aime bien sa personnalité. C'est quelqu'un ثاني يسكن presque جاري. D'accord. فرنسا, voilà, ils sont de 91. J'aime bien sa personnalité. D'accord. La fouine? Parce que المشاهدين يحبوه بزاف. La Fouine. Tu te vois faire quelque chose معاه? Musicalement, j'aime La Fouine parce que il est original. Il a essayé de mélanger la variété française avec le rap. Ça, c'est un truc original et j'aime bien ça. J'aime bien La Fouine. En plus de ça, c'est des beaux textes. Parce que le rap, c'est un texte aussi. Bien sûr, avant tout, كلمات c'est un مش texte. كيما قلت لك تاع واحد لا راديو اللي قال لي tu dis du n'importe quoi. انت قاسي هذا فوزي عافاك هاك غير تقول لي وقلتها لي في الكواليس دونك نبعثوا له تحيه كوم كوا. Voilà. الوغ فوزي اصلا لي لا تابلات راني مدوخه اليوم. الوغ فوزي جو سي با الا ما تشوف ليميسيون تاعنا مي جيسبر كو ما تشوفها Bien باسكو ما sûr, تكون à chaque معنا fois que نجي بريزون. للجزائر نشوف Ça fait plaisir. اوكي Ça serait bien d'ailleurs que ديرها في l'Afri Box نوليو نتفرجوها في فرنسا. إن شاء الله. Eh ben, Voilà, نداء. c'est une chaîne voilà où franchement il y a de la qualité, il y a de l'ambition, il y a tout. Merci, Ça serait bien c'est والله نتفرج به le public. الجاليه تاعنا إن شاء الله ان شاء الله عن franchement قريب ça بوركوا fait grand با سا نو فري plaisir. ميم حنا بليزير. إن شاء الله. Donc je suppose que tu as le questionnaire, le fameux questionnaire. Bien sûr. 60 secondes قهوة حليب. عباك هذا لو كيستيونير بزاف لي تيليسبكتاتور يبعثوا لنا دي ميساج يقول لك وشنو هو المعنى تاع لو كيستيونير هذا وعلاش كي تنوض الصباح قهوة حليب. اي سي حنا نشوفوا ان بو في لي بتيت شوز دو كوتيديان اسكو لانفيتي لو معنا il est plutôt positif ولا نيجاتيف. اي بي ما صافي تنوضش مليح كي تنوض صباح قهوة سي دونجي لا جورني. غير ما تعيطلوش Bien صباح sûr, انت في bien خمسة sûr. باش يعرفوا لي فان تاعك واش لازم يديروا معاك. Voilà. On y va. تبعوا. اوكي. الوغ نستنى يمدوا لنا لو توب كرونو. فوزي كي تنوض صباح قهوه ولا حليب؟ حليب. كي تكون تخدم؟ حليب. كي تكون تفواياجي؟ حليب. دونك في الطياره؟ حليب si c'est pas des longues distances. برج بعريريج؟ حليب. كي تكون ان فرانس؟ في الشتاء قهوة سينون لو ريست داني قهوة حليب ان بو دي دو. اوكي. كي تسمع راب؟ حليب. كي تسمع غاي؟ قهوة. بالجمعه؟ في الجزائر حليب في فرنسا قهوة. كي يطيبوا طعام؟ قهوة. كي تخرج اون فيل؟ حليب. كي تشوف فيلم ترك؟ قهوة. كي تجي تقهوى لي بارتي؟ حليب. فوالا خلاص ولي 60 سكوند. حليب كي تجي تقهوى لي بارتي؟ Bien sûr, c'est un très grand plaisir. صافا انا كانوا دي كيسيون كنت حابه نسقسيك على كل Il n'y a pas de حال. souci. باغ اكزومبل لا كيسيون اللي جايه في بالي كي ما حبوش يجوزوا لا شونسون تاعك في لا فاموز راديو قهوه ولا حليب؟ قهوه. هذه باش نعاودوا نكدوا عليها. اوكي ميرسي فوزي دافور جوي لو جو معنا. الوغ لي وشنو هما لي بروجي تاع فوزي بور لا سيزون اللي جايه؟ Le prochain projet, on prépare je dois l'album Eldorado. Voilà, l'album qui sera mon 3e album, 5e projet. Inch'Allah, ça sera un carton. J'ai invité des grands artistes. Algériens, étrangers? Il y a 2 Algériens. D'accord. Voilà, 2 Algériens. Je pourrais pas donner les noms. حبيت نجبد حسيت بلي غلق. Je vais pas donner les coulisses, mais j'ai pas le droit de donner de nom pour le moment. D'accord. Rap, rail, quel style? Ouais, c'est la star. Je vais pas donner. C'est une grosse star. Voilà. C'est bon, ben nous comme gars les news. Un chanteur de chaque continent j'ai ramené. Très bien. Voilà. Donc, Inch'Allah, ça va être un projet qui mêle plein de choses. Inch'Allah. Et je veux aborder pour raconter un peu l'histoire de la vie entre l'Algérie et la France.
on va parler de l'Eldorado. Les gens, ils quittent leur pays à la recherche de l'Eldorado. أنا بينهم باللي فرنسا ماشي جنة. Donc, et ويشوفوها en image إن شاء الله. Tout à fait. Ou venant de quelqu'un, c'est un artiste اللي هو مجرب سالم مجرب ما تسالش طبيب. Voilà. لازم يشوفوا la chanson يشوفوا le clip. J'espère يكون معنا le clip. ويy aura le clip Eldorado إن شاء الله. إن شاء الله. هي تشوفوا الحياة تاعنا وتشوفوا الحياة تاع الهي. Vous allez comparer et voir par vous-même. Parfait. بالصوت والصورة وحدهم يكومباريو. On peut pas être plus clair. Très bien. Donc فوزي على بالك بلي الحلقة تاع اليوم درناها مخصصة للتيليسبكتاتور باش نجوز لهم ان بو لي شونسون اللي ما فين يحبوهم إلى آخره. Donc tout au long de l'émission نجازوا ان بو رغبات وطلبات المشاهدين. on va باش نديروا لك انت ثاني نشوفوا واش راك حايب. لا شونسون بريفيري تاعك اللي تسمعها لك كثر كاع ولا اللي تدندنها لك كثر كاع. هذا العام ولا اون جينيرال؟ انا ديما نحب جديد نسمع. J'aime bien tout ce qui est produit par un certain DJ يقولوا له DJ Scalp. الحاجة اللي تخرج من DJ Scalp نحب aussi en plus de ça on a fait la même formation, les diplômés de la même école. J'aime bien tout ce qui est fait نعشق DJ Scalp ونقولوا له big up à DJ Scalp. Big up. اوكي اوكي نجوزوها لك في العدد المقبل ان شاء الله. ان شاء الله. بور لانستون ما كناش نسناوها على انا بالك شحال تقول لي حاجه في الغاب جبنا كاع لي شونسون غاب فينالمون. Peut-être حاجة produite par Scalp, par exemple Mokobe si vous avez. اوكي خلاص on va voir. Ouh là là si la chanson تعجبني voilà هاني تفكر. Mokobe ouh là là. D'accord. Merci beaucoup Fawzi اللي جيتنا. tout le plaisir est pour moi. بارك الله فيكم يعطيكم الصحة. بالتوفيق. بون كونتينياسيون. ان شاء الله كي يخرج الالبوم جديد يكون معنا في قهوة حليب يكون معنا في قناة الجزائرية. Avec grand plaisir. تعاود تجي. إن شاء الله. Promis. Voilà مشاهدينا احنا لحقنا نهاية حصتنا. ميرسي نوز افوار سويفي. ميرسي على كامل لي ميساج اللي بعثتوا لنا كامل الاقتراحات الطلبات الانتقادات اوسي. حبينا نديروا لكم بليزير والحلقة كانت مخصصة لكم. هذه بيان سور ما راحش تكون اخر حلقة باسكو طلبات راهم كتار ورغبات كتار وحنا حايبين نلبوهم. ان شاء الله دو طون طون نديروا هكا حلقات خاصة غير ليكم. ميرسي اللي تبعتونا. ان شاء الله تكونوا حبيتوا فوزي حبيتوا لا شونسون تاعو. l'ensemble des rubriques et des chansons اللي جوزناها لكم. نخلوكم مع لا شونسون اللي خيرها فوزي. تهلا في رواحكم. السبت الجاي 6:30 7:30. سلام. لو كود كور تاع فوزي اتونتا هي اغنية اولالا لموكوبي. نقولوا له الفوزي عيد ميلاد سعيد والعقوبة ل100 سنة. مشاهدينا الى الاسبوع القادم.